thaum 9 moos, ua thaum 9 moos ib zaug ces thaum 5 moos sawv ntxov ib zaug thaum 8 moos pes tsawg. Ua mus txog rau tsawg moos no mam li rov qab nrov? Ua zog, ua li uas yog ces yuav tau saib lub nyam tuaj yog thaum tso zog tsis hnov ntawd ntag. Coj ua ntev mus 10 ntej mas tsev ntev kiag. Yog, saib saib tiag. Nws lub npe hu cas? Lub npe thaum lub mos liab hu ua Zauv no tab sis no, ib no hu ua Zaub no. Xeem Vaj. Txhob cuv na, neb cuv. Zaub, koj tus ntxhais no, koj tus ntxhais raug rau tus dab Mooj, dab Mooj pem ntuj no. Dab Mooj los? Tib tug dab, tib tug dab, tib tug dab, tib tug dab, dab Mooj, tus Mooj ntuj ne. Paub tus Mooj ntuj ne, tus Mooj ntuj, tib tug dab, dab Mooj ntuj. Dab Mooj pem ntuj, hais tias tus dab Mooj tub Mooj txiv Mooj hnub Mooj hli no. Tib tug dab ne, tib tug. Raug tus ntawd ces laib kho, kho peb lub vab tshaus. Peb lub vab tshaus los? Kho dab tsi ces koj piav rau kuv na. Tus ntawd mas nws tuaj nrog huab nrog cua xwb. Li los. Kho peb lub vab tshaus thiab no ob lub kis cua. Ob lub kis cua. Peb lub vab tshaus. Ces muab kho li ntawd xwb ntawd ces muab xyab muab ntawv mus rau cov ob lub kis cua no ces 14 ntawd. Vab tshaus. Vab tshaus yog peb lub. Yus mam hiab los? Yus mam hiab ho. Mam hiab. Vab tshaus yog peb lub ces 15 ntshua ntawv. 15 ntshua ntawv koom rau 24 ntshua ntawv ces yog 39 ntshua ntawv. Ntshua ntawv kho ib hlis no ua tsawg zaus? Ib hlis ib zaug na, yog tias tej zaum ces ob hlis mas ua ib zaug tab sis no lub hli uas zaum no ces tib lub hlis ntawd ces ob hmos ces ua thawj hmo ua ib zaug, hmo tom qab ua ib zaug. Lub hli uas zaum no tas no ntag. Hli tas no mas ua, hli uas ua hnub 15 hnub 14 xwb os. Ua hli nra xwb. Ua hli nra ntag os. Ua ntawd na, ntawd ces no koj yuav tau npaj kho rau lub hli tom ntej no yuav nra na. Lub hli siab no mus los? Lub hli siab no mus na. Es yuav ua hnub twg no mas? Yog nej tuaj ev kuv mas ev hnub 13. Hnub ua lub hli 13 los? 14 no ces, 14 no ces kho. Es no qaib no yuav li cas na? Ib tug los. Tsis kho tsis yog li ntawd los. Qaib ces yuav ib tug xwb yom. Hmo ntawd ces yog peb caug cua ntxhuas yom. Peb lub vab tshaus. Ob lub khaub lig cua yom. Ces ua ces yog ua lub tuaj lub 13 los. Lub 13 ces yog 14 ua. Muaj ob tsev muaj li kaum tawm xyoo, 20 xyoo os, 21, 22 xyoo lawm. Kuv laus no tsis paub, tab sis muaj ntawd. Ntau peb caug. Kuv cov no yus poj niam mas ib yam tias cov txiv neej nyob mas yus kuj paub mas yom. Tab mas yus poj niam ces tsis paub ne. Tej li ntawd na, 27 tej yom. Yog, yog. Cov laus thaum ub mas tsis paub ntawv na yog, tsis paub ntawv ces tsis cwb laij na. Cov laus no mas thaum ub mas tsis paub cwb na. Ces muaj lus txog koj pab saib os na. Pog tas nws tias yog nej mus ev nws ces ev hnub uas 13 no ne. No ces tham tau xwb uas txog hnub ntawd seb puas tuaj laib, yog tias kev tsis nplua ces no, yog tias los nag no ne lub lawv tom qab puas tau? Tab yog tsuas yog tuaj 13 xwb yom. 13 nkaus xwb yom. No ces muaj lus ua tsaug rau koj pab saib na.